Shvngbe svng pàmvrà dèni pvlacè nònggùn lushìlv́m kà vgo nø svmaré rìí Yesu dvzø mò we Luka dvbùshv̀ng mòngkà 8 tut 1 ciq kèní 8 ciq. Wemèpvng kadv́ngte màlé dvgvp Yesu nø koqcv́n 12 pè nvng Gvray móngdàn dvbùshv̀ngkà dvsha ngò taq sórí wamà rìngzì vrv̀m svng tvríshìá mì. Vzv̀ng Yesuí cáng mvgv́m nvng záyv̀ng tiqpv̀npv̀n dvbānā yà ngà we svmaré tiq mvdò gø zv̀ná mì. Vrá cáng shvngøt lùng lú ngà vpmà mè Madala mè Mari nvng Herod chø̀møp pè Kusa chø̀mmè Yohanan nvng Susana nvng dvgá mvme mèí gø cà nò sórí angmaq vdè gv̀msùng lá ngò nø Yesu nvng koqcv́nrì svng dvzø mòe. Tiq mvrìng nø tiq mvrìng kèní vsvng loksokrì nø ang yv́ng svng dvkǿmshì ráì kvt angí ga shvbóng kèní shvngøtnòe. Vmyø̀ wun vsvng nø vmyø̀ wun nvng bungá mì. Angí wu nò dvgvp tiqmaq nø tvrà shvmoq taq vjáá mì nø vsvngí gø lv̄m bǿà. Muqlàng carìí gø tø̄v̄m bǿà. Tiqmaq nø lóngheq mvdv̀m vjáá mì we tiq mvlú nò rvtnø yó lú ngì chàng shúngá mì. Tiqmaq nø bv̀nghǿ póng taq vjáá mì nø vm nø bv̀nghǿrì nvng tiqdø té lú ngì we bv̀nghǿrìí limke bǿà. Tiqmaq nø vbā shvlá taq vjáá mì nø té lú ngì weí angshí gø tiqyá dvtv̀ng shí lú ngì a lòe. Yadv́ng pv̀n shø̀n dá ngí cèrwa vkiq nø vnā vdá gǿí nø laq táò a lòe. Vpǿì we nv̀mchvng ma vbā shvlá taq vjáá mì nø té lú ngì weí angshí gø tiqyá dvtv̀ng shí lú ngì we mvzí dvyø̀ dø pvlàcè kv́mnøt tvrà taq gvzà nøt lø̀m weí shóngnøt dv̀nzø̀ng we kàta we Gvray kaq dvzømshú rvcv́ngcè wáshì lúnlv́m rvt dvkv́m we mòngkà íe. Shvngbeí Gvray mòngsvròng lèlunnøng.